Ase familia yetu tosireti mama na tata. Tosireti ango yane korokwo yaro. Tosireti anti ekoroku Jane. Tosireti kazi ekoroku Esther. Oyere ikongi. Eni eturera ko yare gutira. Ase gitinu mukogeri kya misambi. Neni sane nkurero kuri misambi ogoro neturera ngutirere. Bona egari ndenero nko batekire turera eni sane gekurugoro. Umuradio mitegari ko yasoete erori yime ngacha. Bona kare yasoete go to kumyoka to ikota konyara abantu mutiteyo magoroteyo magokoteyo abantu tukababekera ndikurusa ya polisi una chinko. Marieta angoro kwa irinike muntu. Iwa minyete Kakamega. Tugatwara omoroberi bw'enyangi. Tukarora ng'ambu yato nyare kwalika abaibori baito. Abaibori baito yore Kebaso na Lea. Ono ekero inyangiri tukorie inyangiri aikeriri are gochikoba tare 14. Ekene abaibori bagake esimi bagateba ngocha toli na ntoli gocha ntutweka ngocha toli nekwaya. Bagateba kimbia mano. Nande bagateba abantu abange berure na abande batigaire inse. Tukabaligani tukabatebi karibu. Wane sabato maragoba bagachicha. Tukabaligani buya. Tukarara mambi tukaboka tukaende nyangi iyo yarenge nyangi yane program ikagenderera buya tugaika chinsa kianda ekaba enyangi yarire eline beanda ekoirana ekene na watu wakorete togoika chinsa echio egari yare gocha kuboyi egari eyo egaika. Omari nje nkagenda ngabatige kanisa waganyete igari. Ona kato isaransete makamo mrominto gwakerwe simu. Ogatebi kubuna abantu no maito omonto korokuga naiga. Omonto koroku Jones Kebaso. Nae agatebi uyino mugakone. Nabona abantu aba bakoreki banyorera accident yembe. Aiga chapera.